dimulai lerabab gitar pada kesempatan kini ko masana di maipin oposialku kita lebas robok pulau balik mabagian dosa nak nan dirantau kasadonyo mudahan panjang umur rezeki murah nan di Sulawesi, nan di Kalimantan, nan di Papua, nan di Jawa, Basaratu di Sumatera. Luar negari nan tak ketinggal doma bagian perantau Minang kasadonyo. Nan di Bengkulu nan tak kalupo, nan di Palembang nan tak kalupo. Sabalun kita sambung le curito rozak Tanjung Kapatang kini kan kita yo dapat musibah nasional negara kita. O kehilangan putra bangsonyo. Bapak Presiden yang ketiga masana Bapak Baharudin Yusuf Habibi de ajalullah yalah sampai semoga beliau ko husnul khatimah ditampekkan na layak itu bana lemolaki ini. Kalau dibaca sakete riwayat hidup tentu yo ndak kata baca kasadualah nyo domandei. Bapak Baharudin Yusuf Habibi lahir di Pare-Pare, salapan orang bersaudara anak kampe. Oh anak nang kampe mabagian dari bapak ahli pertanian Jomandi. Oh Dr. Mato mabagian. Alah iya 9 balik 36 kalau dibilang Mbak Cando Bapak Habibi ketika ketek layaknya sama jo anak-anak nan lain. Kok lai suko bermain pulo, lai suko berlari-lari, suko baku balo, suko pulo mandi-mandi mabagian. Kok mandi di batang air, kok mandi di dalam kolam segala macam itu warna dende. Oh Bapak Habibi. Oh dari kete iyolah didangakan bacaan wahyu Al-Quran katalingo Bapak Habibi itu warna lemolakini. Ia malah dilatih mendengarkan Al-Quran katalingonyo sehingga lepas ia membaca ayat-ayat suci Al-Quran utak kan iyo lai tajam pulo nena kemudian dek duit ndak lolamo tinggal di Pare-Pare Sulawesi Selatan ayah dek pindah pulau ke Makassar. Hatibu di Makassar pek dapet penyakit jantung ayakan duang sibiran tulang tempek batenggang anyolai bapulang ke rahmatullah. Wayakan duang Habibi akamano ruhayah labajalan umuam pek wale Habibi latingga umuam pek wale Habibi latingga de ayah mabagian. Ula dek kama ningga ayakan duang de japui ajalullah lah sampai cetu wana lemelaki ni dibawa dek mandi balik kawan duang daerah Jawa. Mandi menggadangkan salapan anak jaya matu mandi gadangkan cetu bana le nasib keluarga Baharudin Yusuf Habibi. Dek wakatu lah bajalan yo hari baganti minggu baganti bulan baganti tahun 9 balik limo mamande Habibi kuliah di TB Habibi kuliah di TB
Tahu pulo Presiden Soekarno masuk itu mencalia utak Habibi nan tajam, mencalia utak Habibi nan kancang. Habibi dapat beasiswa basikola, bakuliah yo ke Jerman mabagi itu bana lemon lagi ni. Ada pe beasiswa ke Jerman nate dorongan jo dukungan Bapak Presiden Soekarno sama itu 1955. Batambahlah ulemu Bapak Habibi yang di Jerman. Disitulah dapat ilmu tentang teknologi. Disitulah dapat ilmu tentang mesin nan batabang. Disitulah dapat ilmu basi nantengi mabagian. Asah kasah yu baraja ka baraja yu, ulang ka ulang rajin pulo bakuliah utak tajam. Banyak orang nan sanang mabagian. Sajak menikah tahun 60-an Bapak Habibi mabagian jo Ibu Ainun pendamping hidup, istri tercinta beliau mabagian. Nan selalu mendamping, nan selalu menyupport, nan selalu ayo mengawani, nang selalu menyemangati, nang selalu magi motivasi Ibu Ainun. Oh istri tercinta mabagian. Lah sampai jadi Menteri Teknologi di zaman Pak Soeharto, lah sampai pulo meluncurkan kapal tabang N250. Dan 1995 itu kebanggaan negara awak. Itu penemuan dek putra bangsa terbaik kita mabagian Bapak Baharudin Yusuf Habibie. Nang selalu disupport, nang selalu didukung, nang selalu didorong dalam suku maupun dukanya. Ibu Ainun selalu di samping bagian. Allah meluncur kapal tabang di 1995. Sampai Bapak Arto Baranti dek zaman bagajolak ndak tangguang mahasiswa bademo. Baranti Pak Arto jadi presiden, Bapak Habibi jadi wakil masuk itu. Dinaik ke jadi presiden setahun lebih beliau jadi presiden. Memikirkan keadaan negara hiruk pikuk kacau balau. Masuk itu mabagian Bapak Habibi jadi presiden menyulai. Setahun lebih beliau jadi presiden di Indonesia sampaikah pemilu ulang pulau balik beliau kan yo ndak jadi presiden lagi. Pindahlah Bapak Habibi ke Jerman masuk itu, pindahlah balik ke luar negari. Ayo lampiang stres dek memikirkan negariku, yo lampiang pusing dek memikirkan keadaan tanah air. Ibu Ainun selalu magi sabar, magi support mabagian. Sabayo lapa sabayo lapa Habibi.
Nande bilang dek waktu lah berjalan yo, dari hari berganti minggu berganti bulan berganti tahun. Kesehatan Pak Habibie kadang kalonyo menurun, kadang beliau sakit. Dek faktor umur yo mabagian hati. Dek pindah ke Jerman sama su itu, di sinanlah ajalullah kesampai. Ibu Ainun berpulang ke rahmatullah. Adi japui dek nampunyo mabagian. Orang nang salamoko, anang selalu mendukung, dia menyupport, dia mendampi. Yang kini dipanggil nang kuaso mabagian. Sehingga tasabui dalam cerita film Habibie Ainun. Kasih nan tak kalah ape, cinta nan tak kaputui mabagian. Tinggallah Bapak Habibie nan yo anak-anak nala dirantau. Anak-anak kan yo lebih dirantau pulo, bersekolah di luar negari. Laba karajo di luar negari le kasadonyo. Ibu Ainun nila dipanggil dek nang kuaso. Kini badan laba tambah tuo yo. Kasianan nain dak kata lupakan. Nyampang ko duit baranti di siko. Di samping Ainun badan bakubu mabagi. Dek waktu lah jalan yo di 2009 balik menurun kesehatan Bapak Habibie di umur 83 tahun. Adi umur 83 tahun sebalik September berpulang Habibie. Bapak kita karamatullah ajalullah ialah sampai ibu hati nan tak tabadu. Berpulang yo. Bapak Presiden kita nang ketiga mabagian. Jaso jual mu nang kata tinggal. Mudah-mudahan disambung. Dek generasi nanti ngamai. Berpulang ke rahmatullah kita berdoa mudah-mudahan husnul khotimah ditampik na lapang hendaknya. Barado beliau ko. Selamat jalan Bapak Habibie. Selamat jalan Presiden kami. Selamat jalan Bapak Teknologi. Aduh sanak lekas adonyo kita bersama-sama mendoakan beliau. Kepada kita bersama rakyat Indonesia doakanlah beliau, bacakanlah Quran, bacakanlah ayat suci. Mudah beliau kalapang dan beliau kasaju amanamui dan maha kuasa. Mari kita kenang, mari kita pelajari dan mari kita sambung cita-cita beliau, harapan beliau ke negariku. Bapak, ibu, sanak saudara nan di rumah putra bangsa kini yolah tiado, tapi kenangan ajo ilmunya tetap tinggal sama Tuhan. Marilah sama-sama kita jago, mari sama-sama kita rawat bagian. Sampai di siko nan bisa ambo baca kisah hidup segelintir ketek dari Bapak Habibie. Ndak kata baca de ambo, indak do tahu ambo kisah nan sabananyo mabagian. Itu nan ambo danga-danga mau diminta di mano lah kekurangnya, mau diminta lah di mano lah kesalahnya. Kok leado semua di ladang, mulialah kita menumpang mandi. Kok leado mau nampanjang
Ay suak kita basulai mabagian. Esok kita bersulai. Terima kasih kepada komentator-komentator, para netizen-netizen, para follower nalah membantu subscribe Basara Tojo, like a channel Ama Ipin Official ko may